Halo na imbag nga aldaw ti tunggal may sa atin nga kababsat. Merry Christmas po at syempre advance Happy New Year. Sapay ta nasalunat nakaradkad ti tunggal may sa kada tayo. Tapno siraragsak tayo nga magpasambay. Iti daytoy isasarap ti barong atawan 2025. Iti daytoy nga kanito adaman ti issue nga talantanan tayo. Daytoy kat may panggap ti nakabuklan ti investigasyon dagiti mangbukbukol iti Quadcom. Daytoy kat may panggap iti napaspasamak diti uneg ti pagilian tayo. Ngem sakbay dayta kakabsat daytoy public apology tayo. Naimpusuan na public apology ken Mr. and Mrs. Erinio Gunadan. Mayan nato tay napalabas posting to inumo may panggap tay problema da ken Mrs. Erlinda nga naidatag ken natratar ijay barangay hall ti poblasyon La Trinidad Benguet. Babaan kadagiti lupong taga Pamayapa. Gaputa na apresar to inumo ti kinatakneng da ni Sir Erinio kastamat ken Mrs. Erlinda ken nakasaysayaat panangtratar dagiti lupon na konbinser to inumo nga apresaran ti professionalism da bayat panangtratar dagiti lupon. Iso nga naiposting to inumo no pa iti sumagmamanwalawas na buramat laeng. Manen ti naimpusuan public apology to inumo ken Mr. and Mrs. Sir Erinio Gunadan. May naig iti nasaong posting. Ti nasayaan napintas panagkaaruba mataginayon kuma. So kakabsat na imbag nga rabi ti tunggal maysa ket iti daytoy nga kanito itultulo tayo nga kikinumusta sapay kumat amamin tayo ket aginayat tapno ti kasta ket awan sabali nga maragsakan iti daytoy nga aramid no saan ani Apo Dios. So ayan po. So daytoy kunak nga talantanan tayo ay panggap namin iti sasaadan dagiti pamilya ti Duterte nga kangrunaan nga masignan iti daytoy. So no sino man kada kayo iti makalagip datay inbagbaga ni Apo datay sigod nga Senator Trillanes nga dagitoy nga dinakdakamat na ket mapan nga adan iti kinapudno na may panggap daytoy investigasyon ti Quadcom. So amo taymat dagitoy Quadcom ket mga Ginoo dagitoy mga ito yung mga gentlemen na talagang busbusisyon da dagiti pudno nga napaspasamak ken oray pay dagiti testimonyo dagiti personalities nga agbalin nga resource person da bayat ti panaka investigar dagitoy nga naiayaban tapno isalaysay da no nya dagay panakamudang ay panggap ti issue nga investigaran dagitoy nga Quadcom. So ti saan nga napintas ditoy ket syempre saan nga ekspektaron dagiti tattao dagiti kakailyan tayo nga kastoy ti mapasamak ngem dagiti mangbukbukal iti Quadcom ket isu iti nagbanagan ti investigasyon da isu nga no malagip yu datay nai proklama iti social media nga syempre nakubaran amin dagitoy dagiti vloggers dagiti ada iti print media dagiti ada iti broadcast media amo na amin daytoy nga ni Apo Duterte ket maibilang nga maysa kadagiti perpetrators of crime against humanity daytoy iti may sagsagana nga may kaso kadakwada. So adapay dagiti kakaduanan to wag na nating banggitin ang importante dito ay itong daytoy ulo-ulo nga ni former President Duterte nga iso nga kabilang iti daytoy perpetrators of crimes against humanity.
So nadagsan da ito nga may kasong to kadakwada. May sapay dito ikat dajay malagi piyo dajay talo nga Chinese national nga na pinatay da daytoy. Pinatay da dagitoy. Dagitoy murder of 3 Chinese national na natay jay uneg di Davao Penal Prison. Kat imbaga manon dagitoy taga Quadcom nga adamanon ti panakainaig ditoy ni former President Duterte. So dajay ti nakaladladingit unay iti biyangko ta santeng ekspektaren nga daytoy ti rumor iti investigasyon dagiti Quadcom. So anyway, daytoy ket masumbatan to amin inton mapanda iti korte no anyam at ti bunag dagiti pamilya wenno ni Apo Duterte. Daytoy ken syempre dagijay kakaduana. So dayta pa lang kapapsat ti pagsasaritaan tayo iti daytoy nga kanito ket naimbag nga aldaw manon ti tunggal maysa ket syempre agyamanak iti tunggal maysa kada kayo nang nangruna dagiti mangsubsubaybay iti programa tayo ditoy social media. Di ba? Dagiti mangpalpalo kada tayo ket dako unay nga pagyamanan. Ket kanyak nga biyang kas datay na i-post tayo na if I followed you, I will never leave you, whether you follow me also or not. Ayan yung sa akin. Kasi napapansin ko na anda dagiti mangpalpalo kada tayo na inton kuan awanda it is the right. Wala tayong reklamo diyan. Pero kung ako ang tatanungin nyo mga kapatid, ito po ang aking ganyan po talaga ako. Ganito po ako na once that I follow you, I will never leave you. Whether you follow me also or not. Ganon po. Kaslada jay panagayat dayta. Once that inayat mo iti maysa nga tao, hindi na mawawala yan. Laging nandidiyan yan pagmamahal mo sa kanya. Diba? So, no agayat ka iti maysa nga tao, kaya't dagaman kinsaan, nandiyan pa rin yung pagmamahal mo sa kanya. Kung talagang tunay yung pagmamahal mo na nasabi mo sa kanya. Ganon po yun. So, yan muna. So, maraming salamat mga kapatid at sana po kung may alitan yung bawat isa't isa sa atin, may bagong taon na, Christmas na at magpatawaran na lang tayo. Sapagkat walang ibang naliligayahan, awanti maidaydayaw, itidet ang aramid itunggal may sa kada tayo, kundi yung ating dakilang pagkalinga. At you will be blessed more kung ganyan yung magiging habit natin. So, ayan po mga kapatid at maraming salamat ulit. Ako naman po ang inyong kapatid, Jose Colo, laging nagsasabing kapwa ko, mahal ko. Bye na po.